Wel, fi'n cofio'r noson cyn i ni gael y brotest yn Aberystwyth, oedd e'n brotest gweddol. Diniwed i ddweud y gwir, yr unig bwriad oedd gyda ni, oedd cael bob adeilad cyhoeddus yn Aberystwyth a posteri yn galw am gydnabyddiaeth swyddogol o'r Gymraeg. Mae'n rosedd yn billboarding a bethau fel ni, mae'n siŵr bod yna fesurau ni erbyn e. Ond eich modd ddim yn peryglu bywyd neb, oedd e ddim yn... Ond wy'n cofio methu cysgu. Beth o'n i'n becso beth i odi'r posteri ni'n mynd i stico, mynd i gyrraedd, o'n i wedi cael nhw Aberdâr, a nhw wedi cyrraedd o. A fydden ni'n codi mewn pryd i wneud beth i 5 bwceded o bast. Ac hefyd rhyw deimlad, dwi'n wedi wneud rhywbeth fel hyn y blaen, a ddywarswyd yr teulu o fod yn ymwneud rhywbeth fydde felly'n dod ar heddlu i'r tŷ. Oedd y Cymru yn barchus iawn, prynu ni cofiwch. Oedd y syniad bod, chymod, pobl ddrwg oedd yn dod â golygu bod plisman yn dod i'r tŷ. Ac yn sicr, roedd yn teulu ni yn eitha parchus. Cwrdd yn yr Home Cafe, chymod, a cryn nifer wedi dod a dweud beth oedd y cynllun. A cael y protestwyr i ddod at swyddfa'r post o 3 chyfeiriad yn lle bod y heddlu yn rhwystro ni ac yn y blaen. Tydi ar ben dy hun, o'r achos yn wahanol, ond oedd yna griw byrlymus, ti'n un o griw byrlymus yn doedd. A ti'n weld efo gilydd ac wedyn, o na, ddim lle ofni o gwbl. Oedd ti'n mynd i wneud hyn yn de. A mynd ar gwrs y talgedu y swyddfa bost oherwydd, felly mwyn neu lai bod y swyddfa bost yng nghanol y dwe ar y stryd fawr yn weladwy ac yn digon o bysefydeb yna. Bwrlwm y protest i ddechrau tu fas i'r post office. Fy'n ddim yn deall beth am lan rili, oherwydd o'n i ddim yn deall yr iaith. Es i an rolyn o bosteri o'n i fod i stico ar adeiladu'r Llywodraeth mwyn cael gwys. Ond dwi'n eitha bach a o'n i ddim yn heini iawn. Lle oedd i rhaid hanodd i fi ffindio rhywle o'n i'n gallu cyrraedd i roed yr posteri a lan arno. Oedd fel petai'r bobl dal na ymlaen i o hyd. Oedd hynny ddim yn loes i fi cofio. Os oedd rhywun arall yn gallu neud oedd hynny'n ored. Yn gyffredinol, oedd yr awyrgylch ymhlith y protestwyr yn hyfryd iawn, dwi'n credu. Ond nhw'n cael hwyl, yn cael blas ar wneud hyn. Ac oedd pobl Aberystwyth yn cerdded heibio ac yn edrych yn syn arno ni ddim yn deall. O rhaid aros i weld y posteri, yn dyfe, statws swyddogol i'r Gymraeg ar y posteri ac yn y blaen. Dwi'n credu bod llawer iawn yn deall beth oedd yn mynd ymlaen mewn gwirionedd. Wel, oedden ni'n edrych ar yr heddlu, oedd y plismin yn sefyll o gwmpas yn edrych arno ni, ac ddim yn symud, gwneud dim o gwbl i stopio ni. A na beth, oedden ni'n methu dall y peth, chi'n gwybod. A fi'n cofio Tedi a Milward a fi yn mynd i swyddfa'r heddlu a dweud, ond y bobl yn troseddu fan hyn, pam na newch chi'r beth bitiau fel sa'n ni'n aelodau o'r cyhoedd oedd yn becso bod y math yma o anwadaliwch yn digwydd. A drychon nhw arno ni, fel sa'n nhw'n credu gair o'n ei dweud. Ac fe ddath un y ddau o staff y llythodi allan a ceisio tynnu'r posteri i lawr, ynddo? A dwi'n cofio'r aelod yna o'r wasg yn dweud, drychwch, maen nhw'n tynnu'ch posteri chi lawr, beth i chi mynd i wneud. Oedd eisiau rhywbeth mwy dramatig ddigwydd ac yn y blaen. A falle bod yna elfennau eraill o'r wasg, dwi ddim yn siŵr. Dyna pam dwi'n dweud, mae angen disgyblaeth, pan ych chi'n gweithredu fel... A llun mawr o bobl papur newydd, achos ni wedi trefnu bobl y Guardian, a'r Times, a'r Daily Express, a'r Daily Mirror, ac yn y blaen i gyd yn gwybod amdano. Ond na lu mawr wedi dod, o'n i syni bod cymaint yn wedi gan bod ni mor ofal.